Ihi akka, ad nɛeddi, ad nawi awal ɣef temlilit i d-itteddun gar terbaɛt n la JSK akked Lmuludya n Wehran i d-itteddun gar-aneɣ kra n wussan, ass n 16 akini yebrir ɣef 6 tmeddit, d akini deg unnar umenzu n nuvember. Ad smektiɣ kan, la JSK terbeḥ-d Lmuludya n Wehran dihina di Wehran, s 3 yiswiyen ɣer 1. Donc Lmuludya diɣenni yesɛan aɣbel n le maintien, wid yessawalen. Donc, yesɛan aɣbel, surfet-iyi, me dérange cwiya tiswiɛin, mi ara d-yili akka d-isiwel. Donc, ur d-nenni ara siwlewt-d, axir ur d-sawalem ara. Donc, tesɛa aɣbel ula d nettat le maintien, donc ad truḥ ad texdem lmeǧhud-is bac ad terbeḥ. Ad d-fkeɣ kan le classement n Muludya Wehran anda yella par rapport à la JSK. Ha-tt-a, la JSK attan deg umkan wis 11 s 27 n tnuqiḍin, Lmuludya n Wehran attan deg umkan wis 15 s 19 tnuqiḍin. Lmeɛna-s ad tewwet lmeǧhud-is bac ad d-tawi tlata tnuqiḍin, ad d-tɛeddi zdat n Ben Ɛeknun. L'US Ben Ɛeknun yesɛan 20 tnuqiḍin bac ad tqerreb ar Cclef, Magra akked la JSK. Xas la JSK tebɛed cwiya ɣef Lmuludya Wehran, mais quand même tettxewwif la place akini, donc la JSK ilaq i tura ad xedmen aɣbel ɣef wayakini. Donc, timliliyin i d-itteddun, ad wen-tent-id-sɛeddiɣ kan akkagi. Donc, ass n ttlata ara turar la JSK, ass wis 23, Tilɣuɣa, la Ligue 1. Donc, la JSK turar ass n 16 yebrir contre le Mouloudia Wehran. Mbeɛd ass n lǧemɛa ad d-ilint temliliyin Xancla CSC, NC Magra Mouloudia n Lezzayer, l'US Souf Cclef, l'US Sṭif JS Saoura, CRB l'USB. Ma d ass n ssebt ad d-tili temlilit PAC akked Lbeyyeḍ. Timlilit n l'USMA akked l'US Ben Ɛeknun, tinna, bien sûr, ad tt-programmin i tikkelt nniḍen. Voilà, malheureusement, tettruḥ-aɣ la connexion, tettruḥ tettuɣal. Maɛlic, donc, l'essentiel, mbeɛd ad wen-id-nfek akkit le point akini dans des vidéos séparées ɣef wayakini. Donc voilà, d acu i nezmer ad t-id-nini, ad d-nini kan diɣenni ɛla ḥsab tarbaɛt la JSK i d-yessufɣen ttṣawar akini, tennan-d mbeɛd mi reyḥen 3 eyyam i lmend lɛid akken i iɛeddan, imyuraren uɣalen les entraînements ass-akini, iḍelli, lḥaqiqa, iḍelli, anda bedden ɣer ɣur-sen Balul akked Ben Ṣafi. Balul d Ben Ṣafi, akka teẓram, Balul melmi kan i t-id-recruté la JSK. Le 2 avril i yestenya di la JSK. Ɛebdelqader Ǧilali Balul, donc, i d-ikecmen ɣer la JSK d amɛiwen. Yewweḍ-d kan, ɛeddan kra n wussan, iruḥ Ɛezdin Ayt Judi. Donc, atan netta akked Ben Ṣafi d nutni ara iqablen tarbaɛt akini n la JSK. En attendant, imi ahat ad d-awin un entraîneur nniḍen, un entraîneur étranger, neɣ local yesɛan les références lɛali i terbaɛt n la JSK. Donc, d wikini i d isallen i bɣiɣ ad awen-ten-id-awiɣ. Ad smektiɣ kan la JSK, acu ɣef tettqelliq terbaɛt n la JSK, nwali les résultats-ines, surtout d timliliyin tineggura i s-d-yeḍran. D wigi les résultats. Texdem match nul 0-0 nettat d PAC. Texdem contre l'USM Xancla match nul diɣenni, 0-0. Texṣer zdat CRB 2 yiswiyen ɣer 0 i la Coupe d'Algérie. Texṣer zdat n Sṭif dakini deg unnar umenzu n novembre, 1 yiswi ɣer 0. Texṣer zdat n CRB diɣenni tikkelt nniḍen, daki deg unnar umenzu n novembre, 1 yiswi ɣer 0. U texṣer-d di Biskra 1 yiswi ɣer 0. D tagi i d lḥala n la JSK, malheureusement. Voilà, tura, c'est la course contre la montre, bac Ɛacur Cellul, aselway n la JSK, akked Ɛezdin Ayt Judi yellan uqbel, optimiste, ḍemɛen la JSK ad tali, imahat ad d-tawi amkan-is di le podium. Finalement, d aɣbel, le maintien ara yebdun gar-aneɣ kra n wussan, surtout axaṭer ad teṣɛeb lḥala gar trebbuyaɛ, kul yiwet ad tewwet lmeǧhud-is bac ur tɣelli ara. Donc, kul ma ara truḥ ad tleɛb berra neɣ daki deg unnar umenzu n novembre, ad tili ccedda ɣef les joueurs. Voilà, rnu-yas ccedda i sen-id-iḍerrun d les supporters i yettrajun ma ad d-ibin kra i terbaɛt akini. Pour le moment, c'est décevant, mais ncallah ad d-uɣalen quand même. Ad d-uɣalen les joueurs ad tturaren mliḥ, u ad rebḥen les derniers matchs i d-itteddun n championnat, 23e journée. Donc, mazal sebɛa temliliyin, c'est pas beaucoup, hein. Sebɛa temliliyin, 21 tenqiḍin. Ilaq ad texdem lmeǧhud-is la JSK, ur txeṣṣer ara tinqiḍin, ad d-tawi berra, u ad terbeḥ dakini pour éviter la relégation. Voilà, d aya kan ara d-nawi ɣef wayen yeɛnan, donc, la JSK di le championnat. Tanemmirt.